Echi chikonya koba chigotoka ebunge ya Bobasi ekaunti ya Kisii nigo enka eyemo yatigaire amo nomoichano omonene mega yoyomwabo gosiria omogima bwaye kobwatekana buna bakonyara koba bakora buna oyio nigo anyarete koba gakonyora oborwari obobe ane mono ase nyagitari eria ya Kisii Teaching and Referral Hospital naboigo enyagitari ya Nyacheki koreng'ana amo nefamiri eyio nigo bakonyara koba bakora buna Chingaki omotecha obo anyarete koba kagoika ase nyagitari, nigo asinyetwe kokorerwa aria atakeire ase nyagitari, ase korende abanyagitari baorogeti chimbwa chimbe gose kobairaneria bobe, chingaki bare goteema koboria obokonyi korwa ase bare. Bono nigo banyare koba korwa okoboria gochia ase omogavana bw'ekaunti ya Kisii, anyare koba kagosoa gati na koenekia buna Oboene gose abanto bagoika ase chinyagitari ao ao ime y'ecounty ya Kisii bache konyora obokoreri bwa bwango mono naboigo batari gochandwa ng'a banyarete koba bakwenekerigwa chingaki bare korigia obokonyi ase nyagitari. Kufikisha hospitalini kwa kweli ile ile hospitali ya KTRH Kisii iko na madharau naeza sema kwa sababu hawashughulikii wagonjwa vile. Hiyo siku alipotolewa Nyacheki alikuwa amewekewa carton kwa mguu, kafikishwa huko na yule mwingine ako huko hospitali, wakamwangalia na tulipofika ile ile amepelekwa hospitali kesho yake tue, kuenda kumuona tukapata pata ako na ile carton ni ile walienda wakamtoa x-ray peke yake, hawakumshughulikia, hakuna chochote walimfanyia. Baada alikuwa amefungwa na ile bandage na hii carton. So nikashindwa, mbona hiyo hospitali haishughulikii wagonjwa? Na ukiingia mochari, pande ya mochari iko safi kabisa, hata watu wanakula ndani ni, yaani ni kama ni biashara hiyo hospitali iko nayo. Uki, ukifanyiwa chochote pesa inaitishwa, kila kitu ni pesa, ndio anashindwa. Kwani mgonjwa hawezi shughulikiwa kwanza ndio pesa baadaye? Kwa kila wakati pesa, pesa kwanza. Mbana, tukiangalia marehemu angekuwa hai kama angeshughulikiwa mapema. Hiyo hiyo maneno ya damu kuingia kwa mguu mahali alikuwa amefunjika izuiliwe, at least angekuwa hai saa hii, angeacha mama mchana hivi mdogo na watoto. Sasa imetuletea shida saa hii sisi kama mandugu zake. Kufika hospitali nipata mwisani amesaidia yeye, akachukua hawa kwa gari lake akawachukua mpaka hospitali, lakini hapo hospitali kulikuwa na maajabu kwa sababu kila kitu, hata cotton wool unaambia nunua kila kitu, hakuna kitu walitoa wali, walikuwa asiru tarochi ng'a abanto aba mbakore nto ki eke Eh, egento eke tang'ana natebetie abana abwo ng'aki tata nonye ninwe nabo okonyora kwanyora egento eke konya abana aba eh. Hawakukuwa wanasaidia chochote, walikuwa wanashughulika tena shughuli zao zingine. Hao tulitoa huyu chopu ambaye tumemlalisha leo, tena ndio walimtoa kwa gari wakampeleka huko, walikuwa wawili na huyu mwingine. Saa ile chopu aliongea, uh, walisikia huyu mwingine wakati alisikia ya kwamba chopu anapelekwa hospitali, na yeye akasema akina nje moko renti kiki muntigansa. Tuliona hao watoto wakifungiwa carton. Unaona ile carton ya kubeba hii ya kubeba matawa na nini, ndio ilikuwa support mahali waliumia wote wawili eh, wakashughulikia chopu kwanza. Chopu yenyewe walimpeleka kwa kitanda, huyu mwingine nikaitisa stretcher igitanda kiria omorwaire akobogorirwa otari konyara koge nkamanya gokani ng'a stretcher takore neti geke teiyo nyacheki eki naki bono kiamberete egekong'u ake eh, omwaka oyo twarenge komo ntotomire ebamba Emphasize this and I'm addressing directly our governor because mambo ya huduma ya hospitali it is under county governments. Yeah. Na iko chini. Nyacheki and Kisii teaching referral is not the same thing he's telling us in the public meeting. Yeah. Yeah. That one I want him to know. And I